Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 March ni 11 tlawngkai ni thum zan ahcun ramsung thuthang hrangah Takaung khuapi an la ih Mandalay ramṭhen pumpi in ralkap council in an control thei. Yinmapin District sungih PDF camp pahnih ralhrang in an ur. KIA control area Iyawri tiva tluan ih Bamaw ram ah vanzam in bom an thlak, mi 30 hrawng an thi. Watlet ah nupinu kum 50 mi thinlung kim lo ralhrang pawl in an ur. Ramsung phun 10 exam caan sung ril thei zaten nauhak thla le hmuahnak ah hman theih a si ding. Cun tualsung thuthang hrangah Surbung Airport le Ṭiau laksal tumin Falam peng ah ralhrang mawṭaw 10 an hun kuat bet. Lumbang khua ih ṭilva pawl ralhrang in an deh. Khualei khua bom le pukpi in an kap. Ralkap Council in April thla sungih Falam peng lak thei an tum ti thuthang pawl le ramleng thuthang hrangah Hormuz tipi rek ih bom kamtu Iran lawng 16 US in an phil ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ramsung thuthang. Takaung khuapi an la ih Mandalay ramṭhen pumpi in ralkap council in an control thei. Irrawaddy vapi tluan Myanmar ram laili hmuahhmuah lak thluh thei tumin ralkap council cun nikum lam ihsin ṭan an khawh zo ih ralrel khuakhannak hrangih a poimawh tukmi Mandalay Tapeicin Ṭhichein Bamaw zin tluan ih mipi ralkap kut sungih a tang netabik a simi Takaung khuapi cu March ni 10 zing ihsin dothlengtu mipi ralkap pawl in dung an sipsan. Cucun Irrawaddy vapi nisuahlam hmuahhmuah ah Mandalay ramṭhen sungah dothlengtu mipi ralkap pawl ih control area le an bukhuarnak hmun a tang nawn lo. Mandalay ramṭhen sung hmuahhmuah ih mipi ralkap ih control thei sun khuapi a si thlangmi hi Takaung khuapi hi 2026 February thla zarh khatnak hrawng ihsin ralhrang ralkap thazaang tam tukin an nawr ih mipi ralkap lam hin hum thei nawn lawn March ni 10 zing ihsi cun tori lo ah an sipsan ngawngaw. NUG lam in siseh, ralkap council lam in siseh, zungpom thusuah cu an tuah hrih lo nain, tualsung ih ralram dinhmun thei fiangtu thuthang hram pakhat in media pawl a simnak ihsin thei a si. Tuizing ah khan ralkap thazaang a mak ih mak in an ra luh hnawh ih, ziang le khaw le Takaung khuapi cu kan caan muarmo a si kha. Mipi ralkap dung an sip hnu boruak dang theih bet cu ka nei nawn hrih lo, tiah mipi ralkap thawi naivai zetmi mi pakhat in a rel. February ni 6 ni si khan ralkap council hin Tapeicin peng sungih Ṭuinge khuakawm ralkap training tlawng nambar 13nak ihsi saklam peng 30 dan ih ummi Takaung khuapi cu lak thei tumin ralrelnak an hun nei thok. February ni 17 le ni 18 ni ah khan Tapeicin le Takaung peng ritawknak Siaraw, Banuai le Dawngpung khua pawl an la. Tapeicin peng sungih cui khua thum ih bukhuar in March ni 3 ni ah khan Takaung khuapi ihsi thlanglam peng 12 dan ih Mindung khua an hun la. Irrawaddy vapi kap ih Letpankung khua le Yiyin khua khal March ni 6 ni ah an la cih. Cuihsin an hun nawr zut zo ih Yiyin khua tlunte ih Waici khua, Majikung, Sinngiatkung, Phungkung le Ngiaunglipin khua ti pawl khal olten an run la thei cih. An hun nawr zut zo ih March ni 10 zan ahcun Takaung khuapi laili ih zinpi pial ṭit an hung thleng. March ni 11 zing khuavang zawng cun ralhrang ralkap pawl khuapi sungah an phar aw khat thluh. Tlangpar unau thum pawl ih 1027 tisuar zar zo in 2024 August ni 12 ni ah khan Mandalay ramṭhen sungih Takaung khuapi hi NUG kut hnuai ih PDF pawl in an rak la. Myanmar a sah Takaung kah an rak ti ṭheumi Burma ram suahkehnak tluk ih an ruahmi hi Takaung khuapi hi Mandalay ramṭhen Tapeicin District, Tapeicin peng sungih khuapi hlun zet pakhat a si. Mandalay khuapi si khin Irrawaddy tivapi hrut thlua thlo ih tlun zawng ih feh in peng 127 cekci um khuapi a si. 2024 August thla ni 12 an lakmi hi Takaung khuapi hi NUG kut hnuai ih PDF pawl a hleice in Mandalay District, Chauhse District PDF pawl le tualsung pakah phah pawl in theitawp in an hum nain kum 2 hman a ti hlanah ralhrang ralkap kut ah a thleng sal. Takaung khuapi lawng si lawn Irrawaddy tipi tluan ih Mataya, Tapeicin le Sinku khuapi pawl khal Takaung khuapi vek thotho in ralkap council hin hehheng thlak in an nor ih ke ralkap lawng si lawn vanzam le pukpi hleiah santhar drone pawl hmangin thungai thlak in an do. Mandalay ramṭhen sungih mipi ralkap kut sungih a tang sun hi Takaung khuapi an lak thei cun ralkap council hin Irrawaddy vapi tluan ih Myanmar ram a lailitnak hmuahhmuah an control thei thlang tinak si. Irrawaddy vapi thlun in a tlun ih Kachin ram lam khal an hun nor peh vivo a zum um. A tlun ih reltu dothlengnak thuthang hram thotho khin Tagaung khuapi an la thlang ih tu cun Mandalay tlun lam Irrawaddy vapi hrut in khinah Bhamo Shwegu lam tiang an hun nor vivo a zum um. Cun Irrawaddy vapi ih a keh vorh nisuah nitlak lam tluan zate control thei dingin a sangsang tein an hun nor vivo ko ding, tiah a rel. Myanmar ram ih a lailinak Mandalay ramṭhenpi an kut sung ih an ret thei cun ralkap council hin Shan ram saklam le Sagaing ramṭhen khal sat cat dingin ralrelnak an hun tuah vivo a zum um. Tucun Sagaing ramṭhen sung ih NUG controlnak ram pawl cu KIA hohanak ih an lakmi Inzaw, Mawlu, Shuipi ih Pinlebu le Chin dothlengtu ralkap pawl thawi an rak lak tlangmi Myuhtit, Khampat khuapi ti pawl lawng an tang thlang. Yinmapin District sung ih PDF camp pahnih ralhrang in an ur. Sagaing ramṭhen Yinmapin District sung Yinmapin peng le Kani peng sung ih NUG kuthnuai PDF pawl ih camp pahnih cu ralhrang ralkap pawl in mei in an ur ziam thluh, tiah an urmi camp pakhat sawn ih ṭuanvo neitu in media pawl hnenah a sim. Ralhrang pawl ih an urmi camp pahnih hi Yinmapin District sung ih PDF Battalion 35nak camp le ULF camp an si. ULF camp hi March ni 7 ni ah khan ralhrang ralkap 300 rual in an sim ih an ur kang. Pukpi in voi ziangmaw zat in thum, vanzam in tlun van ihsin in thling thla ih kamikaze thihhnawh drone khal in bom in thlak nasa, motor tip tip in an hung pok, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Yinmapin District sung ih ummi NUG kuthnuai ih hi PDF camp pahnih hi Yinmapin District Pale peng sung ih BNRA pawl NUG MOD kuthnuai PDF pawl ih an va sim hnu Bunaga ralkap council kut ih a pek awk ihsin ke ralkap le tlunvan ral thawn ralkap council pawl hin an run nuai thok, tiah an rel. NUG kuthnuai PDF pawl cun Bunaga ih kuthnuai Bu Miat Lung in in va zuar a si ding, tiah an puh. Miat Lung hi ULF camp a ra thleng dah zo. Operation khal kan rak tuah tlang dah. Kan camp umnak hmun le kan thuhla thei fiangtu a si, tiah ULF ih ṭuanvo neitu pakhat cun March ni 10 ni ah a rel. Tui ralhrang ralkap pawl ih an urmi PDF camp pahnih hi Yinmapin peng le Kani peng ritawknak khuatluan ih um an si. Tufang hi Yinmapin peng thlang lamah ralhrang ralkap 200 rual hrawng operation tuah in bu an khuar lai. KIA control area Irrawaddy tiva tluan ih Bhamo ram ah vanzam in bom an thlak, mi 30 hrawng an thi. 2026 March ni 10 simlam nazi 3 le 4 karlak hrawngah khan Kachin ram Bhamo peng sung ih KIA controlnak Shuigu le Bhamo karlak Irrawaddy vapi tluan Sinkhan khuali lawn tlunte ih Natkhoh, Butawng le Miahle khua hrawng ih suihawlnak hmun pawl cu vanzam in bom an thlak ih tualsungmi 30 hnak ih mal lo an thi, tiah thei a si. Vanzam in ṭum hnih rori bom an hung thlak. Tui kan theih tiangah cun mithi hi 30 ṭha hrawng an si ih hriamhma ngah zat hi cu kan thei fel thei hrih lo, kan ngaihven rero lai, tiah tualsung ih dothlengnak thuthang hram pakhat cun a rel. Mithi ruak pawl an hlawm thei mimi an hlawm ih hriamhma ngah pawl khal an tuamhlawm rero. Tuahmawh tongtu lakah hin kan rualpi kan vuavang an tam nasa. Hriamhma ngah pawl kan va bawm phah, miruak pawl kan thiar phah, thin a nuam lo taktak a si, tuah theimi dang le kan nei cuang fawn lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralkap Council lobby hrekkhat cun tualsung mipi an si lo, KIA ralkap pawl si bom an thlak, tiah an ngan. Tuihrawng hi Phakan le Waimaw hrawng khalah an kap aw vutvo. Kachin ram ih Bhamo peng le Myitkyina le Myanmar ram hmun dangdang ah ram buai densen in dan lo ih sui hawl le sui lai an tam zet. Kiangkap kilkhawinak lam ruat tel setset lo phungphai thlulawi lai an tam ruangah tidai an kang vivo ih tualsungmi pawl in dan lo ih sui laitu pawl hi an thei tawkin an dodal nasa tiah thei a si. Myanmar ram sung phun 10 exam caan sung ril thei zaten nauhak thla le hmuahnak ah hman a theih ding. Tuini 2026 kum March ni 11 ni ihsin ni 18 ni tiang khi ralkap council kut hnuai fimzirnak lam tlangbawi zung ih an timtuahmi phun 10 exam neih ding a si ih, hi phun 10 exam caan sungah cun nauhak hmuak le thlah ril thei zaten nambar kop kim le kim lo ti khal um loin hman a theih ding tiah ralkap council cun an than. Mawtaw le keli nei ril thei pawl lawng si loin ke hnih nei bike pawl khal hman a theih ding ti a si. Asinain hi phun 10 exam caan ni 8 sungah sunvu tei mawn suah a theih ding tinak cu a si cuang lo. Exam tlun le feh caan vial a huap ding ih cu hmanah phun 10 exam tuah ding nauhak phurtu ril thei pawl lawng feh an on ding. Tubai ihsin ralkap council in Myanmar ram sungih khuapi hrekkhat ah Leitlun pumhuap ih tialh thei lam buainak an ton sung rak tal khawsuah theinak dingah ril thei nambar kopkim 246 tivek ihsi thokmi an feh ni ah a kopkim lo 1350 tivek ih thokmi pawl rak feh an siang lo. Nambar kopkim lo pawl an suah ni ah nambar kopkim ih thokmi ril thei pawl suah an siang lo ve thung. Asinain tlawngta pawl duhsakin phun 10 exam caan sung cu nambar kopkim kim lo ti um lawn nauhak hmuah le thlahnak ah hman a theih ding an timi a si. Cun phun 10 exam nauhak pawl hnoksak lo dingah zu dawr, billiard dawr, KTV dawr tivek rure le thawmvang ringmi dawr pawl rak khar hrih dingah thu an than. Wetlet ah nupinu kum 50 mi thinlung kim lo ralhrang pawl in an ur. Sagaing ramṭhen Wetlet peng simtu ralhrang ralkap pawl in March ni 10 ni ah khan nupinu thinlung kim lo kum 50 mi Pi Beimah an ur that ih khua pahnih khal an ur, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu Ku Mung Dai in a rel. Wetlet peng Kuci khua le Titseih khua ihsi pok ralhrang ralkap operation kawlam cun Ngapatchawng khua an va luh caan ah rak tlan hnathiam lo, thinlung kim lo kum 50 mi nupinu Pi Beimah timi cu an ur that. Khuasung ih caw pakhat mipi neihsiah le ei in pawl an la ih Kuci le Titseih khua an kir sal. Hi ralhrang operation kawlam hin March ni 2 ni si khan Kuci khua hi an rak ur zo ih March ni 6 ni ah Titseih khua an ur sal. An kiangkap ih Ṭhungbu, Siakuai, Chaungmitu, Shuiphiu, Yigamu, Yuatit, Hlipuseih, Titseih, Kuci, Ngapatchawng, Tayatpin khua le Yilemaw khua ih tualsung mipi a thawng 10 tel cu hi ralhrang operation kawlam ṭiah ral an tlan rero tiah thei a si. Tualsung thuthang kan run than peh ding. Surbung Airport le Ṭiau lak tumin Falam peng ah ralhrang mawtaw 10 an hun kuat bet. Chin ralkap pawl kut sung ihsi Falam khuapi lak sal tumin ralkap council cun 2025 December thla ihsin ṭan a khawh nasa ih ralkap thazaang 800 lai Falam peng hun nortu dingah kawlam hranhran in a thlah. Tuini tiang ahcun Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kham thei hrih lai ih ralhrang ralbawi tumtum le an ralkap 200 lenglo an thih zo ih hleiah hriamhmang ah kut kebul khal ziangmawzat an um. Ralhrang ralkap pawl hin dungsip mei tum loin an tlunlam thupek vekin ṭan an khawh ṭenṭo ih 2026 March ni 10 tlawngkai ni hnih zinglam nazi 5 hrawngah Kali ralkap hmunpi ihsin mawtaw 10 khat rori ralhrang ralkap le an hriamhrei hman ding le ration pawl phurin an hung pok. Tuiṭum mawtaw 10 hung somi lakah mawtaw pasarih cun ralkap an phur ih a dang mawtaw pathum khat in hriamhrei le ei in an phur tiah mit ih rak hmutu tualsungmi pawl in an rel. Tuiṭum Chin ram saklam Falam peng hun nortu ralhrang ralkap pawl an cangsiat zet caan khalah zoksaw ih dung an sip maimai lonak san hi Chin ram saklam ih a lailitnak tlunvan ralthawi ṭangkawp ih ralrelnak ding hrangih hmun poimawh zet Falam peng sungih Surbung Airport khi lak thei tengteng an tum. Cuihsin India thawi sumdawn pawpawknak ramri hmunpi Ṭiau khi hun lak thei tengteng an tum ti a si. Tu ihsi thla hnih sung ralkap council ih a cozah thar an din fel khelh tengteng ih hi Chin ram saklam ih an operation hlawhtling tengteng ding ih tlunlam ihsi thupek an don thu anmah ralkap sung thuthup put suak ihsin thei a si. Falam khuapi le Tatkung khi an hmuitin a si lo. Surbung Airport lak thei tengteng ih bukhuar an tum. Surbung Airport ih an to thei cun vanzam fate le helicopter thawn duhtawk in hriamhrei le thazaang an sek aw thei ding. Ramri sumdawnnak hmun poimawh zet kan kut sungih kan control mi Ṭiau khuamawi khal hun lak thei an zuam ding. Cuihsin CNF CNA Headquarters Camp Victoria le Chinlung City pi khal lak thei thluh an tum ding. Rak kham thei ding ih kan zuam tengteng a ṭul, tiah Zoom ih thurelnak an neih ṭum ah HPO hruaitu Pu Zawma in a rel. Nan CDM a cozah hnaṭuan pakhat khal in department luban thar an retmi pawl thawn Falam khuapi hung to sal in a cozah kut kekim tei din sal an tum. Voi le khat ah cozah hnaṭuan zate feh thluh ding si lawn a ziazia tei nawr ih lut copcop dingah khua an khang. Cumi hrangah Kalaymyo sin cat loin ralkap thazaang hun kuat sauh khal an tum. An timlamawk an ṭheh zik rero thlang, tiah a rel. Tui Kali si hung so ralhrang ralkap mawtaw pawl hi Sundir luan sim lamah khan Taingen an thleng, tiah thei a si. Cun a hmaisa January ni 21 ih an hun kuat sauhmi ralhrang ralkap pawl khal tu hi Lumbang khua kiangkap ah bu an khuar lai. Lumbang khua ih ṭilva pawl ralhrang in an deh. Khualei khua bom le pukpi in an kap. March ni 9 zan ah khan Falam peng ih Lumbang khua cu ralhrang ralkap pawl in an luhhnawh ih khuasung ih inn zuat ṭilva vok le ar pawl that in an ei thu thei a si. A mizan vek March ni 8 zan ah khan Khualei khua cu drone in voikhat bom an thlak ih pukpi in voi 10 hnak ih mal lo an hei kap. Ralhrang pawl an rat thu thei in tualsung mipi pawl cu ral an rak tlan man ih an drone bom thlak le pukpi kah ruangah tuahmawhmi an um hrih lo tiah thei a si. Ramleng thuthang pakhat ten kan hun ther duak ding. Hormuz tipi rek ih bom kamtu Iran lawng 16 US in an phil. Leitlun tialh thei phurh suahnak ih hmun poimawh zet a simi Persian tikel ihsi Arabian tipi hung suahnak Hormuz tipi rek ih Iran bom kamtu lawng 16 cu US ralkap pawl in an phil thu a video le a zuk pawl thawn an run tarlang. Iran hin tialh thei phurh suahnak Hormuz tikel hi zawi ram lawng hman feh siang lo in a khamtar eu eu. Lawng va feh hnih khat khal rak kahmi an nei zo. Khatlam ral UAE le Oman thawi an karlak ih hi Hormuz tipi rek ih lawng dang an feh lan pang phang in bom a kam rero tiah thuthang a rak suak. Iran ralkap IRGC in bom kam ciami lawng a sawm tel in hi tluan ah an ret ih an bom kammi tla hi cu a za tel a si thei tiah US le Israel thlingthlatu pawl ih an rel thu CNN thuthang ca in an ngan. Cuih thuthang a ra suah ihsin President Donald Trump in tipikel timi cu zapi fehnak zin a si ruangah bom nan rak kam ngai asile a rang a rang in phoih sal uh. Hmunbur in kan lo thlingthla ringring ho khaw tiah Truth Social Media ihsin ralrinnak a rak pe. President Donald Trump in ralrinnak a pek hnu rei tuk lo ah US ralkap pawl in Iran bom kam lawng pawl an philnak video footage pawl rori thawn an run tarlang cih. US le Israel ih in kap pe a si ahcun hi hmun ihsi hin tialh thei lang khat tereu hman suak thiam loin kan khartar ding a si tiah Iran cun tlawm duh riai lo in hro an suang ṭenṭo lai. Hi Hormuz tipi rek a pit hnu ihsin leitlun pumpi ah tialh thei cu a mak ih mak in kan harsa thluh ih diesel le datsi pampi a tlung a ti theih deuh thaw. Mani tihni lam tla cu zinan hring barrel khat ah US dollar 100 tlun a kai vohvo. Tuini cun mal lai keel a awh deuh lawk ih barrel khat ah dollar 91 ṭha hrawngah a tla sal. Saudi Arabia ram tla cun hi Hormuz tikel pal loin a vung hlat ih cemliam a tam hmanah tialh thei phurhnak kong dang kan dap a ṭul a si tiah tu hi an zuam rero. US ram energy lam tlangbawi Chris Wright cun US ralkap pawl ih hmalaknak le kilvennak thawn Hormuz tikel paltlang ih tialh thei lawngpi pawl an feh rero thei thu a rel tiah media hrekkhat cun an ngan nain The White House cun khakha thuthang dik lo a si tiah an el. Iran khal in Hormuz tipi rek run paltlang tum ziangvek lawngpi khal kan hlah hrimhrim zik lo, kan drone le kan missile pawl kan rak khilai ding tiah hro an suang lai. American rampi kilvennak lam tlangbawi Pete Hegseth cun Iran hin tuvek ih lungruh a suah ih tialh thei phurhnak Hormuz tipi rek a kham peh vivo a si ahcun tu hnak ih a let 20 ih nain kan nuai ding a si tiah ralrinnak a pe. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak hrangah cun thuneih nuam ti em em, laloter berber dictator pawl ih mizia pakhat, a san le vang um lo, matlap kha nei lo tuk ih lungkhat phur zet ih thuneihnak langter ṭenṭotu Persia siangpahrang Xerxes I ih thil timi kan run hlawm aw ding. Hlanlai Bible sanlai Persia ram kan timi cu tui Iran ram hi a si. Ramleng thuthang dang kha phuang man lek lo ih kan buaipitmi Iran ram thuhla a si ruangah a caan lai tiah hi thu ka run hril hrim ngelcel. Jesuh ih suah hlan BC 480 so hrawng ih thil thleng kha a si. Hi lai ih Persia siangpahrang Xerxes hi Bible sung ih Esther siangpahrang nu ih pasal siangpahrang ropi Xerxes kha a si. Biblical chronology sansiar dan le history timeline thei deuh pawl cun thukham hlun ih siangpahrang nu Esther san khi hi BC 400 le ti so hrawng a si zia kan thei tuk ko ding. Siangpahrang Xerxes I hin Asia khuamual le Europe khuamualpi rak pehtu dingah a dang cattu Hellespont tipi sawl Xerxes cu lawng hmang rori in lilawn a rak donter. A lilawn hmin khalah lawng lilawn Pontoon Bridge tiah an ko. Lilawn ti ṭongfang ka vun hman lai ah lilawn ti hnakin leilawn ti hi kan Chin ṭong khi kan pupa ṭong khat kan rak hman khawm lai ah a rak dik sawn ka zum. Tidim ṭong, tui Duhlian ṭong hmang Mizo le Falam peng sung Ngawn tivek a dangdang khalah lei ti hmang hi an tam sawn lai. Ṭong phungphai hliakhlainak record dang le a um si lo ih khuimi a dik sawn ti cu ka thei lo nain ei ti le i tivek hrawng hi si ka zum. Hla le biazai kan rak at hnawh lai ah hlatlar le biazai tlar a laklawh ih a ṭongfang a va hlei ding a si lo le awfang khat a va hlei ding a si cun lilawn ti ai ah hin lei tiin kan hmang lawk mai ṭheu ih rak hahdam ngaingai. A hlun sawm nung thei vivo hi a ṭha bik 100 ah 100 ti khalin a rel theih cuang lo. Amah le a san zul mil ih a thleng aw vivo mi khal hi ziangmaw cin cu pom hahdam thei hi el a na lo ih ihmuh khal kan khop deuh cingcing hau khaw. Kei tla ka thupuan ding pawl hi ka ngan cia dah lo, tu tla hi a mirang direct zo in ka rel rero lai. Cuti cingte cun ka Chin ṭongkau seh hmanmi pawl hi ka ralring ve zet. Ka hawr hla tuk maw, ka pial pang maw, kan neih keukeu zapi theih sisi hmang ngah loin ka pai tluai tlo tuk pang pei maw ti hi cu ka ralring ve thung. Asinain Lairawn ih seilian tiah ka famkim lonak cu tampi a um ding, nan thei sawn ding. Aw, kan thupi ah kan lut ding. Tipi thuan thum rori hun kan ding ih lilawn don tum cu khaisan ih santhar thiamnak engineer ti vek le khawl thilri crane pipi ti vek um hlanah cement ti vek le um fawn lo. Hiti vun ruahsak cun aatthlak zetmi project pakhat cu a si. Tuilawng lilawnpi an vun don tlang tumnak hmun hi Hellespont tin an ko tlangpi, Dardanelles Strait tla an ti. Strait ti cu tipi rek tinak kha a si. Tuisan ih Turkey ram nitlak sak lam ih um a si. A rek bitnak fangah anih khal an rak don ve. Bosporus ihsin Black Sea an ti ṭheumi tipi dum lam vung feh tlang theinak dingah Aegean tipi thuanthum le Marmara tipi thuanthum sihcihtu ding ih a rak dontermi a si. Amai umnak Asia khawmual ihsi khatlam ral Europe khawmual hung kai theinak ding hrang a hmuitin bik. A leh hnu ih a thuanthu a ral do dan, a ralrel dan pawl zoh ah Greek lalrampi rak lak thei tum ih rak tuah rero a si hmang. Asia khawmual Anatolia le Europe khawmual ih Gallipoli khawmual kel, asilole tikulh kel dang cattu a si. Hi tipi sawlte hi a sau lam peng 38, KM cun 61, a vang kauh biknak ah peng 3.7, peng 4 ti lo deuh, KM 6, a bit biknak ah KM 1.2, fit cun fit 3900 a si. Hi a bit rek biknak fang The Narrows ti an kawhnak hmun ah in si, lawng lilawn an don tum. Thuneih hi nuam nan ti bawk ih hun ti phot hnik uh, nan hlawhtling maw tling lo cu kan rak lo cuan kei cu. Fehnak thawl nuam ding an a ti, lilawn pakhat men si lo, cuvek lawng lilawnpi pahnih rori si a rak tuahter. A ṭumkhatnak hi tuah cun tuah suak thei nain thlipi hrangin a sem cat sak. A thlipi takin a sem cat ti hnak hmanin thlipi a rung hran cun tipi thuanthum cu tisuar an tho ciamco ih tisuar in a then cat sak si bik kei cu. Khalai san ah khan lawng pakhat le pakhat rak kaih tonnak ṭawn hremnak hridai nylon le tuvek ih steel hripi a rak um lo ih papyrus le hri khau rang an rak hmang. Papyrus hi kan lamah a um ciah lo nain tuih phok kan timi tiva sung ih ummi hnah pheng hliaphliap pawl khi khivek phun khat a si an ti. Asinain Egypt le khi tluan ih mithiam pawl ih an rak hmuhsuahmi hi hri khau rang le papyrus hri hi fik cetcet ih an hrual ahcun ṭang maksak cu a si thotho an ti. A lilawn tuahtermi pahnih cutia cat cu a hngir hi a ṭeu hluahhlo. Zawi parah saw a mawh ka thluk ding ti le thei fawn lo. Khuarel siatnak ih hngawngmi a si cu. A mawh phurtu ding zo ha si ke aw ti a ruat rero ih zohman in a mawh phurtu ding an um lo. A ruat a ruat ih zohman mawh thluk lo cu si thei lo a ti ih Hellespont tipi thotho cu a mawh a thluk. A nang khanglang hin maw hi ka tumtahmi ka project pi in ti siatsuahsaktu, thi thei lo thlarau pawl khal uk thluh theitu siangpahrang ropi Xerxes ka si hi i thei lo maw? Tipi kha voi 300 rori thawi uh, a ti. A ralkap pawl in hmual tawp rori in tipi cu voi 300 an thawi. Na ti awm lo tu a ṭek suai so kei cu. Tipi thawitu ralkap pawl te an hni zik zup zo ke maw maw, an hnih suak hnih le hningam si lo supawknak ih ṭhia cum co phai hnen ha an thawi ke thei hlah maw? Thuneih nuam ti fahran, lal nuam ti ngaingai hi milai ah hin kan va tam tak em. Cu pawl ih thupek lo theih lo ih rak tuahtu si khal hi si buaithlak zet ding cu. Kan sen lai ah kan veng ih upa te kan timi in kawhhran upa ti kha veteran cun kawhhran upa kan ti deuh ṭheu cu a sal sual pang ih tohkham upa a ti. Presbyterian ah si kher lo in leitlun pumpi ah tohkham upa si duh, tohkham le thuneihnak cuh awk ruangah rampa buai in kan buai a si hi. A cuh ve lo pawl khal in kan vai tuar thluh cu si hi teh. Ralkap ih thuneihnak an lak pek ah tlaitluang tein zawng ih lakah ngau kang ti ka rak post hi. Comment duh um lem lo ka dong hnuai hni. Rak ngai hnik uh sila a rei vivo kei kan thei deuhdeuh mai ding. Sal pawl an thawinak le misual pawl an vuaknak nuang fungpi ih voi 300 thawiter men a duh tawk lo. An thawi rero lai ah a kiang ihsin tipi thuanthum cu ṭong siasia hmangin a rak camriamter rero. Siangpahrang thupek thlun lo, siangpahrang tumtahmi dodaltu, nang mi ṭha lo, mawh neipa, misualpa an ti. An thawi le an camriam lawng duh tawk loin thirsa an rawh vam ih video sungah kan hmu ṭheu ding sal pawl an hminsinnak khi, khivek thir vam hminsinnak symbol ummi khin tipi thuanthum cu an rak dep cur cau ti si. Ti duhmi cu nang tipi thuanthum hi ka kut hnuai tan a si. Kei siangpahrang ropi, thisen le nunnak nei pawl lawng si lo, nunnak nei lo thlarau ram immortal pawl tiang hman uk thluh ih ka ralkap ih sor theitu Xerxes siangpahrang ih ke hnuai a salfang na si, nang Hellespont tipi thuanthum khanglang phiangsen tiah an hrodai ih thu an pe. A ṭhahnem si kei maw cu thei hlah, a ṭum hnihnak an tuah hin an hlawhtling cu. Curuang ih hlawhtling cu va si vek ta hlah, a hmaisa ṭum an tuah khan a rinum tawk lonak, a famkim tawk lonak kha an thei fiang mawle. Xerxes siangpahrang hin a hmaisa lilawnpi pahnih tuahtu hmuahhmuah cu a ko khawm ih, engineer pawl nan hlawhcawh lo, nan laktlak lo, nanmai ruangah si tiah thahter thluh. A neta ih an run tuah hlawhtlinmi lawng lilawnpi pahnih lakih a sak ta sawn hrangah hin lawng 360 an hmang ih a thlang ta sawn hrangah lawng 314 an hmang. A ṭum netatu hi cu Egypt engineer pawl an va ruai ti si. Khalai san ahcun engineer tin an ko kher kei maw cu thei hlah maw? Lawng a sir zawng ih a sangsang te ti tlar awmi artlang te to thliang thlimi parah lilawnpi cu an don ih lawng pakhat le pakhat kha thlipi a sawh ṭhawn lo le a sawh cat thei lonak dingah hnget zetin an ṭawn khawm thluh. Lilawn an ṭheh tikah thinghawng ṭha zet le tlakin a parah an man thluh. Cutin ralkap rual le rang rual khal tlan dup do thei ding ih design ṭha ngaingai an tuahmi cu si. Lilawn an tuah ṭheh tikah khatlam ral le khatlam ral ah maihum tumpi, tulai ṭong cun thlalang kan ti kei cu, tumpi an hung an ti. Culai ah thlalang cu tia tia rak um si kei maw? An rang pawl in tipi an zoh ih an thlarin lonak dingah an mit sir le sir cu tin an tuam ding ih hmailam lawng an on ding, cun maihum ih an thlam lawng an hmu ding. Xerxes siangpahrang ih ralkap tam ding zia hi, hi lilawn feh tlang ding hin an ralkap pawl hi ni sarih le zan sarih an rei ti si. Ai, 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 an thalfang vial ah hin ni a thim luai lo thei ti aw khaw aw. Hi ṭum ahcun kan vun kai kawh lo ding ih Greek lalram a va sim ngaingai tikah Thermopylae ti an mai kawh, Mirang cun The Hot Gate, tlang le tlang karlak horkuam bite ah Greek miphun sungih Spartan ralkap 300 in cutluk tammi ralkap cu ziangmawzat an rak kham thei. Lai ṭong ih 300, Mirang ṭong in 300 timi movie ah kan rak hmu ṭheu ko ding. Khai ṭum ih Persian pawl ih an thal vun sai taktak cu ni a thim thluh ih sinan Spartan siangpahrang Leonidas a zam lo lawlaw. Aw, dai hnem ah kan do aw lo kem a ti men. Kan kai kawh lo ding ka ti, ka kai kawh tum thotho. Xerxes 1 siangpahrang hi Bible sungah cun Ahasuerus tin a um. A lal ihsi kum sarihnak BC 478 kum ah nupi ding a hawl sal ih Esther a ṭhi. Siangpahrang Xerxes 1 hin BC 486 ihsin 465 tiang Persia lalrampi cu ropi zetin a rak uk a si. Sinan cuti thuneihnak kengkawh zet ih a tuahtermi lilawn pahnih hmang ih an va domi Greek lalram cu a ṭum khatnak ahcun neh khal sehla a ṭum neta vivo ah ral an sung ih Persia lalrampi khal a tluksiat phah a si. Thunei ṭekṭek lal duh tuk dictator kan ti rero ih kan kut ah thuneihnak um ngaingai ve sehla teh ziangha kan bang ke. Hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing lam khalah thuthang a phunphun le theihkauhnak thawi tonawk kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.